Mor. Tiprasa dophani hukumu mukno mwthang narwkthani, phuarthani, rwchapmungni bisingtwi lukurokno bwkha khoknai, sikla siklini bwkha khoknai Tripura hasteni rwchapmung kwrwng khorang kaham kuk hwnwi sinijaknai Bimol Debbarma sal kwdwkma sak hamya wngwi nokni thangna kwlaijak. Tiprasa dophani hukumu mukumu songchathani boni yakbo tongo hwnwi saimano. Rwchapmung kwrwng Bimol Debbarma achomsa paralysis wngmani bagwi sak hamya wngwi kok khuk manliya, himthang khlai manliya. Tiprasarokno kaham phaising tubunani bagwi juda juda kokthai khurwi rwchapmungrokbo tubukha. Boni rwchapmung bijap swijak tongo jotoi kaithamra hai. Agio kaham tongphuru hasteni juda juda thaiono panda thang khlaio, tabuk achomsa sak hamya wngwi nokni thangna kwlaimani bagwi dophani samungno tangna muchungo tangwi manliya. Bo sak hamya bai boni hiksa belaino bwkha baijak, boni bwkhano srang rinani bagwi eba tongthok rinani bagwi thangkha rwchapmung hapharo kwrwngjak. Rwchapmung kwrwng hwnwi sinijaknai Gautam Debbarma, Biswanath Debbarma, tamung kwrwng hwnwi sinijaknai Apon Debbarma, luku hamkraini bagwi samung tangnai haiya kheba Rangchak Rwchapnai Foundation ni tangphang kra Sojol Debbarmano khobwi kubun adongrok. Boni nogo thangwi boni bwkhano tongthok rinani bagwi boni swijak rwchapmungrokno rwchabwi bono khwna rikha. Boni rwchapmungni bisingtwi Tiprasa dophani borokrokno baksa baksa tabuk rwchapmung hapharo bo kwrwngwi tongo. Tei rwchapmung hapharo twrwk twrwk bo agugwino tongo tabukni kwtal jorani rwchapmungno bo. Tini bo sak hamya wngwi tongmani khwnawino bono naina bagwi thangkha rwchapmung kwrwng hapharo kwrwngjak Gautam Debbarma. Bo thangwi naimano twi borok kokthumno sai khwna rikha. Khalli de nindara na. Oh. Na, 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 khub kaham, khub kaham. Khub kaham, khub kaham. Tisaui tonima tesakhe kwchak palini rignai, oh, kosom palini rinai, khatijang nini bagwi. Tisaui tonima tesakhe kosom palini rignai, oh, kwchak palini rignai. Kwdwkma wngkha, kwdwkma wngkha, oi thangnaikha nini bagwi. Kothomung kaisa khatijak nini bagwi, khatijak nini bagwi. Tisaui tonima tesakhe kosom palini rinai, kwchak palini rignai. Tini chwng chini Tripura hasteni belai kheno rwchapmung kwrwng chini takhuk okra Bimol Debbarma, norok jotono bono sinio. Tini bo bini sak chaya, norok jotono saimano, norok khna khna, bisi ba romwi, bisi dok romwi, kisa puila phaisingo stroke wngmani, kisa yakung baisa paralyze wngmani. Haiphano o thanai mas haino hai bo mini stroke khaiphikha, aboni bagwi bo kisa bini memory kirok kisa loss wngkha, tai kokrok kaham khe saimaliya. Aboni bagwi chwng jora jorao bo bai kisa kisa tongthok rwnani ebong bini bwsak bahai bohom hai tong, chwng kisa bini nukhungni borok rok malaina hai chwng tini oro phailaimani. Belai kheno khatung khajani bisingtwi, kha khamani bisingtwi chwng tini oro chini rwchapmung kwrwng takhuk okra chini dara Da Bimol, iko norok nukkhna bo bini mwkhang rok tola phaising kaham khe soi soi khe bachai tongmaliya, chwng oro romlaijak phano. Hwnkhe bo mano, mane kisa khnao, kisa khnamani pore se bo hai khe mokol phiyogo, omo hai khe bo, mane chwng jeswk speed o je kok rok khnao eba khe ba je uansukmano bo omo hai khe uansukmaliya, muitu bo haino pokjagwi thango, hwnkhe memory kisa loss wngkha, tei kokthai rok bo maya wngwi tongkha. Aboni bagwi rangchakni takhuk tei bukhuk songno omswk koina muchungo norok kisa please, chini takhuk okra Da Bimol bo doti doti no hamwi, kaham kwrwng wngwi haino hai chini o mukumu hukumuni hapharo kaham khai rwchabwi, chwngbai baksa tongthogwi, chini dophani hukumuni samungo bo samung khai tongwi manthung hwnwi ang DID hwnwi tei norokno kha bai khuk bai bwkha bai norokno koijao, norok kisa please bini bagwi surijadi, chwngbo haino surinai, je mansak norokbo haino logi rwdi, aswkno. Aboni bagwi no chwng tini oro phailaimani. Chini logi tongo chini takhuk Biswanath, norok nukha na. Chini takhuk Apon Riyang tongo, chini takhuk okra Das Sojol. Hwnkhe bono khe to sini na, bo hwnkhe chini bachwi, bo khe chini bachwi, chini Da Bimol ni logi song. Yang tongo tei khoroksa tongo, belai kheno agi natok mwsalaijak colleague, belai kheno mwsa kwrwng chini takhuk okra Subhas, bo bo haino tongo. Belai belai kheno hambai o dipor jorao norokno chwng koijao, bini bagwi chini Da Bimol ni bagwi kisa suri jabai di, please. Hambai. O jala moso yoma. Nukha khe lugo saya sai sijago. Hey! O jala moso yoma. Budok chakhe thogo, moso kisa yogo. Budok chakhe thogo, moso kisa yogo. Sakhe khe khuwa muwa. Uhaha, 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 uhaha. Uha, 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 uha. Hey, nukha khe lugo saya sai sijago. Sai sijago. O jala moso yoma. Magi kaprak thaserem. Thaserem, thaserem. Machaya tongnai bahai ere. Hey, magi kaprak thaserem, thaserem, thaserem. Machaya tongnai bahai ere. Apple mwkhwi nukhe, machai bo, machai bo, ma monoknai khuktwi. Apple mwkhwi nukhe, machai bo, machai bo, ma monoknai khuktwi. Nukha khe lobo soya sai sijago. Sai sijago. O jala moso yoma. Nukha khe lobo soya sai sijago. Sai sijago. O jala moso yoma. Muitu da ma khondara? O rwchapmung rok muitu da ma khono? Yes, man. Khwnathok, khwnathok rwchapmung rok khwnamai, khwnanani tongmani. Khwnai tongmani, tamo kwtal kwtal rwchapmung rok chwng khwnai maya wng tongo. Hwnkhe chwng belai kheno kha khamlaijak. Hwnkhe abono jora manwi tini chwng bo bahai bomtwi bwswk jora twi kaham tong. Chwng Kaitorno diyainani, surinani hinwi chwng bo bai srapsa tini malaina hinwi phailaimani. Chwng belai kheno kha khamo. Tai malai mama bagwi tini o dipor jorao bongni nok nukhungno chwng belai khe khatungo tei khabo khamo. Agi aswk tongthok chathok khe chwng tonglaimani muitu malaio. Aboni bagwi tini oro phai sokphaijak. Je memory tongmani, o idaning salni saltam swkang. Na bachai? Salni January. O January o. January o haino hai minor stroke wngphimani yagulo kisa mane memory, kisa muitu rok pokjak kha, memory loss wngkha kisa. Hwnkhe kok chari, kok rok saimaya wngwi thangkha, agi aboni swkang kisa kisa kok rok manwi tongmani. Omo hai je situation abo, Kaitor chubathung, tei bo bini kha srangwi tongthung hwnwi chwng tini srapsa malai laina hwnwi phai Tei nai tongnai rok jotono. Tai nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk song norokno bo koinai. Chini hasteni belai kheno rwchapna kwrwng, khorang kaham, borok bo kaham. Norok jotono sai mano, abo to sanani nangya. Chini Da Bimol. Bini bagwi norok kisa suri jabai di. Bo jeno dodro doti hamwi phaijathung norokni surima bai hamari manthung, hamari kupulung manthung. Hwnkhe Biswanath, tamo? Do, nwng tasa sabe. Nwng tamo kok kwcharnai? Ang rwchapnai? Ha, bwcharnai jat. Ang kaisa rwchapnai. Norok kok sabai man thore. Ang o bukung bara ni kisa ang rwchapnai. Bono rwchapnai. Rwchapnai. Kisa masa tok. Karon tabo dukhuni rwchapmung rok rwchapnai ya o jorao. Tamni hwnba dukhoni rwchapmung khe teibo bwkhao effect wngo. Haino se khatangwi tongo, nokni kutung maya malaina muchungwi tongmani bagwi. Chwng tabuk Da Goutom khuktwi rwchapmung khnalaina da. Ei, hinwi tongo. Agini bo bai koto swkal natok khailaimano. Chini gagra ochaino bulaimarok na. Ha? Gagra ochaino bulaimarok bui tongo songni. Tiri, tabuk borok hai rwchap tongnai ta. Tabuk je mohai wngma tongmani ani mote khe ekdom birat loss. Chini rwchapmung, mwsamung, musumungo birat, birat loss tabuk. Buini idol, borokni idol, borokni idol. Kwbangma artist ni idol. Mane, bini rwchapmungno khwnawi rwchapmung rwchapnai bachai phainai bo kwbangma tongo. Tabuk inspire wngnai rwchapmung swinai borok kwbangma tongo. Tabuk tini sak hamliya, abo bai sidila. Hai khe to chwng bini khuktwi teibo rwchapmung khwna khamu. Rwchapmung kwtwi kwtwi rwchapmung khwnatok khwnatok kwbang khwna khamu. Bono khoroksa rwchapnai. Aboni bagwi nini khuktwi rwchapmung khwnana bagwi nono ang dati dati hamni hwnwi dagio dara. Datin hamwi bachadi nwng. Ebong bachawano. Aboni je condition nugo ta. Nwng treatment je tabuk jeba khlai tongo hamwi thangmani. Ang Biswanath no belai belai khe hambai ma rwo. Chwng miya o abo haino achugwi kok salai thani hindi da Bimol no kisa thangwi nailaiya hinwi. Kok tisawi tini kubui kubui ni chwng oro phai sok phaikha. Belai kheno soi abo bwkha khe duno chini jotoni bwkha khamjak. Bo hai ekjon rwchap kwrwng chini o Tiprasa dophani abo sana kok kwrwi. Borokni mane bwkhwmwi se bwchai khe ang soi soi sana thangkha khe chini da Bimol songni kokno sana thangkha khe bini Tiprasa rokni chini Tripura hasteni je rwchapmani rwchapmung je no je tisai twi phaimani o sanskriti no obo song da Bimol songni obodan kono dino abo chwng pogwi manya. Abo rangchak hai kheno swijak tongnai. Bini bagwino Kaitorno diyaijao, dada, nwng hamwi thangnai, physiotherapy kisa bono basai nwng khlai rwdi, je mansukmani abo tabuk nini yagono bini o langma. Karon jesuk bono chwng tabuk jotno khlai mannai, care khlai mannai, aswkni boy. Hamnai. Chwng kintu nukha, ang amtwi hai patient nukha hamwi thango. Ha, hingke aboni bagwi ni basui to khlai tongo, aro to sana kok kwrwi. Hai phano chwngbo ma sajao, nini poreni bini hinwi nwng je khai manmani. Abono phai belai tongthok kha nugwi. Chwng biswas, chwng poito chao, dada nwng taisa hamwi bwchanai, agini hai kheno taisa nwng haini hai gan rwchabwi chwngno khna rinai, dophano taisa sakao nwng tisai tlangnai. Kaitor hamari yaphartu, lukurokno bo chwng koijao, bini bagwi surijabaidi. Mokolni muktwi yoro, bwkhao pherang kogo, langma de chowi thangno, imang muthang bo nwng, ani sakphang bo nwng, thwi se thangwi mano, nono ang pogwi maya. Omta rwchapdi sao. Omta rwchapdi sao. Omta rwchapdi sao. Omta rwchapdi sao. Da kha. Gati khama o tongo bini. Gati khama o. Gati khama o nwng mamo khamu? Nwng ola, o, bini tei most popular song bui mwsamani. Bo bo khamu? Nok sukunani. Nok sukunani khislang kuphule. O, song da. Ha? Da. Oi. Khana jong ko da. Nok sukunani khislang kuphule. Amar to de. Baka sakani khislang kuphule. Nok sukunani khislang kuphule. Baka sakani khislang kuphule. Sumoya pulo horo naharwi mwnwi. Tei chatwi khapang kiyoro, jadu khapang kiyoro. Nok sukunani khislang kuphule, baka sakani khislang kosomle. Sumoya pulo horo naharwi mwnwi. Tei chatwi khapang kiyoro, jadu khapang kiyoro. Khapang kiyoro, jadu khapang kiyoro. Tokha bai chonchon. Toling bai chonchon. Tokha bai chonchon, toling bai chonchon. Bai khum doya. Gegene, gegene. Jodi yang chwng tam mana tongba. Amtwi rok hini bujok phano se bo abono control khai maya na, atin ma hinchini bele tabuk khai. Ego wngkhe November bai December o khe bo kade program khaimani kok rok main effect bini abo. Ang chakha sisukha. Abo mang na, program ni mang. Bo pura abo twi mang chinta. Culture. Semano sai thwi no chwngno. Pura culture no twi mang bini. Au. Mane, program no twi belai kheno, program no twi, program no twi ang kisa oro sini basi saka ba. Ang muitu mankha, ano wngya wngya man hwnphano. Salo bo au kaham phuru salo wngya wngya hwnphano, mane waisa le phone khaio. Kunu kunu salo wainwi rok laki khaio. Phaidi hino, nogo phaidi. Program khailai. Na, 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 nwng bai sano ruto. Nwng sano ruto. Khapang. Hey, haya. Kothai sa saya nwng swbano naito. Nwng swbano naito, khapang swbano naito. Wansugwi tongo, belai kheno emotional wngwi thango. Bwkhani kokno kisa share khai the, abo le thik kokno baswi. Thik kokno saka. Hi oro se. Basai, bini hwnkhe tabuk bini emne ko salary rok le joto normal sababik phaiya. Emne to doctor ni kok mote to bo sao, mane je bithi chari mani abo to choli tongo. Hwnkhe borok to alada doctor ba nerve ni bagwi nairinani akok rok to saya ko. Ang tabuk to apatoto Rajesh sir bai nairi toni. Jehetu ang hospital gana ba ang hospital through theno thangkha puila o. Hwnkhe borok full check up khaikha je bini nangmani. Hwnkhe check up khaima pore CT scan khaima pore manjakha kisisa. Clot. Clot. Agini haino mini stroke wngkha to bini manjakha. Hwnkhe brain ni ek side le okay hinwi sao. Aboni bagwi no aswk jora twi wngwi tongo. Hwnkhe abo jodi wngwi thangkha hwnkhe develop wngnani possibility kom hinwi borok sao ta doctor ni mote. Hwnkhe tabuk je borok bithi ri tongmani ang to tabuk bai 2 mas wngkha, January ni 4 tarik ang hospital o twlangwi phuru borok naite naite 11 tarik jora wngkha. Hwnkhe atwi rok hwnkhe bini full bithi rok kwlaikha tei khaikha teibo serious tongmani, teibo serious. Gotong song salsa phai thang phuru to ekdom rokojak, omtwi phano achugwi tongmaya. Hingke karon jotoni mokolno nugwi bo toni manglak bole. Kok khe hai se. Joto din borok chubai tongsak ah jagani. Department chubai tongsak ang to man tongkho tabuk bo. Phiya ba ang bono hamya amtwi khe bwkha ang tabuk babiya kho. Hamnai ba se. Hamnai, hamnai. Suriwi tongo ang, hwnkhe tei abono tei ko. Mane bo hamya wng tong kwlai thangano omo hai ang bwkha tabuk tuya kho ang. Try khai tongo hai se.